bas kesempatan enda, izinna kami ngerana i bas pengurus CU Gotong Royong. Pebetehken kami ras-ras bahwa orang tuata enda, kila enda, ia emkap salah sada anggota CU i tengah-tengah kutata enda. Nomor bukuna emkap 35. Artina bahwa mulai pemena CU enda ia enggo mendaftar jadi anggota CU, janah terus aktif ngasa gundari. Gundari anggota CU nomor bukuna enggo seh 700-en. Jadi enda maka nin kami man kam keluarga Sembiring mergana, keluarga besar CU Gotong Royong pe ikut merasa kehilangan i bas sada anggota CU si enggo leben ndahi Dibata. Idah kami ras idah ras-ras bahwa kila enda enggo cukup ndekah sakit. Aku secara pribadi reh ku rumah sanga pertoton i bas adi la kusilap bulan 2. I je pe penandaina enggo kurang, tandaindu aku kila ningku, kutandai sorandu e permen nina ngandung ia. Tedeh denga kap tekena aku nina, tedeh kal kila. Adi biasana ja pe kam jumpa ras aku nggerak lalap kita ngerana ningku, bage pe bas CU. Adi reh kila enda ku CU, meriah kin mis banna hidup erkiteken ia pe meriah kapna partisipasi ia i bas CU enda. Adi lit kenca rapat akhir tahun, ia la pernah la reh adi ngasup dengalah ia. Adi lit je pindo saran, ia tetap bersedia. Janah ia pe menyaksiken ngatakenca man jelma si nterem bahwa aku terakap kal kuakap masuk anggota CU enda nina. Jadi i bas si enda kerina man kam keluarga, i bas wari si ndebih, orang tuata enda, bengkilata enda enggo ngadap man Tuhan. Sidah ras-ras, erbih kusaksiken, enggo latih tuhu mungkin akapna ateku erkiteken kuidah pe dagingna enggo ndauh kal urakna. E maka man kam keluarga, enda enggo si terbaik ibereken Tuhan man bandu. Lanai perlu kam erkune-kune erkiteken tambar, labo kurang tambar, kerna pengarak-ngarakndu pe kerina idah kami, labo pernah kila enda kurang perhatian bandu. Bage nin kami man kam, kakak mamak kerasenta, mungkin adi idah kami kari, kam nge enda kari kapndu si melengetna, erkiteken kam usur dua-dua, ku ja kila enda jeng kam usur kuidah. Tapi lit anak-anak i tengah jabu, bere-bere kami ningku, si banci tetap perdiateken kam. Ula kal kam ndekah, terlolah-lolah nin kami man kam, kakak mamak kerasenta. Tetaplah kam erpengendes man Tuhan, erkiteken kila enda enggo dung sikerajangenna. Man kam pe, bere-bere kami, kerasenta ras sinta, lit denga je orang tuata, orang tuandu man kelengen. Labo denga kurang man kelengen, lit denga. E makana kelengi orang tuanta, meski pe lanai bapa i rumah, ula kari melenget akap mamakndu. Tetaplah perhatikenndu ia, gelah ia pe tetap malem atena nggeluh meski pe lanai rumah orang tua. Man kam kerina keluarga, lampas kam kerina terapul. Dibatalah tetap jadi penggurun i tengah-tengah kegeluhenta, ras-ras kita siapul-apulen. Janah i bas CU nari pe lit nge enda kari dana sosial si harus ipedarat kami. Enda kari buku kila enda banci berendu man kami bage pe KTP ras surat kematian, gelah kai kari si jadi hak kila enda banci ibereken kami man bandu dalam piga-piga wari enda kari. Enda me kata si banci peseh kami man kam kerina keluarga. Pesehndu kari kerina kai seratna si enggo ipebetehken kami ndai man kami, gelah banci pagi endesken kami, reh kami pagi ku rumah. Enda me kata, janah nin kami man kam kerina keluarga, tetap kam semangat, tetaplah megegeh, janah pindo lalap pergegeh i bas Tuhan Dibata nari. Em ngenca banci sibelasken kami man kam kerina keluarga, bujur. Ia, enda i bas CU nari pe enggo dung. Dibata, aminna pe paksa enda iluh i bas mata, i bas kelawesen Bapa Milala mergana, banci denga kita pulung i los gotong royong enda, guna siapul-apulen kita kerina. Jadi paksa enda kami menda ngerana bas tegun anak kuta Tanjung Anom, Kuta Melin, ngatakenca ikut ngenda kerina erceda ate. Maka nterem ngenda kami deba, nterem kami reh deba, ndaratna kande deba, lit ka dahinna, nterem kami Tanjung Anom nari. Akap kami memang dah kam kematen enda, enda me cobaan si paling berat kal si hadapi kita manusia. E maka dah kam adi banci min sipindoken man Dibata gelah kematen enda ola min lit. Tapi enda enggo ipadanken Dibata. Maka nina, si nggeluh harus ngenda ngenanami kematen. Enda me si alami Bapa Milala mergana paksa enda. Sabap dah kam maka bagi kata kami ndai, cobaan si paling berat ning kami, sabap isieteh pe uga masa nggeluh bapa enda ras nande beru Ginting piga puluh tahun, ras kam kerina turang kami beru Milala, bapa enda me ingan ergani-gani, ingan ercakap-cakap, tentu melala ngenda kenangan si harus siinget nandangi bapa enda. Tapi kai nina Dibata, i bas wari si nderbih, enggo dung padanndu bas doni enda, bagem nina Dibata. Maka kerina si usaha si bahanndu pe kam, nande kami, turang kami, silih kami, Milala mergana sukut kerina, enggo pe seh padanna Dibata la kap bage lit dalanta ngolang-olangisa. Bicara serko pe kita kerina. Lanai bo kap pe terpegeluh bapa enda, enda melinna kuasa Dibata. Jadi ate kami ngatakenca man bandu kam lebe nande kami, beru Ginting, aku mata ndai ndung nandai, aku Kuta Melin nari. Ai, kuakap sora ko itehndu, adi era bapa enda seh kal kami riahna. Adi ku Kuta Melin terlarang-larang me suruh ia kerna aku. Jadi aku pe dah kam ikut nge erceda ate bas kelawesen bapa enda. Kam nandai kam nge si tendu si cedana. Bage so dah kam enda me dah kam teman arih, teman erjuang mempertahanken keluarga, enda me kak ndunggo lawes. Turang kami pe kerina beru Milala, silih kami, Milala mergana ikut ngenda kerina ceda ate. Tapi nina Dibata enggo seh padan. Jadi enda me akap kami, maka ning kami man bandu kerina keluarga Milala mergana terkhusus nande, maka dah kam si nggeluh harus ngenanami kematen. Kita pe pagi ngenanami kematen nge bagi si alami bapa enda. Jadi maka ning kami pedua-dua ukurndu nande, turang kami, beru Milala silih, Milala mergana kerina, bas kami labo lit pengapul. Ku Dibatalah kam ertoto. Saat je kari dah kam, Dibata kari mereken pengapul, maka angkandu siangka kari kerna kelawesen bapa enda. Jadi bagem ning kami, tetaplah kam kerina ertoto, sembuyak kami Milala mergana, nande beru Ginting turang kami silih kami kerina, gelahna kam pe pedas kerina terapul. Jadi bagem ning kami bas anak kuta, nterem kami jenda, kataku enda kata tambahen, aku pe erbelas si baraim bujur, apai kita si nambahisa. Enggo, enggo kakana dea, ya, bujur, ai ndih runggun gereja. Turangta, keluarga Nande Rizky beru Sembiring si jadi anggota i bas Runggun GBKP Kuta Mbelin. Jadi kami i jenda i bas gelar Runggun Gereja ngataken ikut ermorah ate i bas kelawesen bapanta Meliala mergana i bas wari si nderbih man kam kerina keluarga Sembiring Meliala mergana, tetap kam megegeh, tetap kam erpengendes man Tuhan. Sebab i bas Tuhan ngenca lit pengapul si tuhu-tuhu. Terkhusus man kam, senina turang kami, Nande Rizky Beru Sembiring. Jadi, man kam, Nande Rizky, bapanta enda enggo me enda ndekah sakit, bagi kata si arah lebe ndai. Enggo me kam puas guna ngerawatsa, engkelengisa, nambarisa. Maka inget kami pe i bas tahun 2025, pernah ka nge enda bapanta enda i Kuta Mbelin piga-piga waktu. Janah paksa si e pe Bapa Rizky lit bas keadaan kurang sehatna. Janah i bas paksa e pe piga-piga kali enggo kam reh. Ya, kami serayan Tuhan rikut pe ras panditanta Beru Keliat. Guna melayani Bapa Rizky bage pe ras bapanta enda Sembiring Meliala mergana. Jadi bagem ia man kam Nande Rizky, ya, tetap erpengendes man Dibata, sebab enggo seh waktuna, padanna bapanta enda kembali ku Dibata. Makana persada arihndu kerina, janah tetap ertoto, erpengendes man Tuhan. Bas Dibata ngenca lit pengapul si tuhu-tuhu. Jadi kami jenda ndai, i bas kerehen kami, enda enggo lit ipersada kami. I bas kami ikut ermorah ate. Jadi, i bas paksa enda kari iendesken kami, alokenndu jenari, ya, tukurndu pagi bunga guna namakenca ku pusara orang tuanta enda pagi. Jadi kami pe si barem erbelas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, bujur kesempaten enda. Jenda melala kataken kami bujur man CU Gotong Royong Sektor Galelia, bage pe Anak Kuta Mbelin ras Runggun Kuta Mbelin. Senda melala kataken kami bujur man bandu, khususna i bas sektor Galelia bage pe CU, si enggo berperan serta enca lit kabar bapa lanai lit, enggo kam kerina aktif i bas ndahiken dahin i bas i rumah. Jadi i bas jenda pe melala kataken kami bujur man bandu. Bage pe man kerina teman-teman kami si reh i Kuta Mbelin nari, anak kuta bage pe ras runggun, anggota runggun Kuta Mbelin, enda pe melala kataken kami bujur man bandu, bas keikutsertaanndu i bas ndungi peradaten bapa, i jenda pe melala kataken kami bujur man bandu, i bas kerehenndu kerina pe enggo nambah, enggo ngkurangi kearun ate kami ras pe enggo nambah jadi pergegeh man kami. Bagi jenda kataken kami, sehat mejuah-juah kam kerina, seh kari ku mulih kita ku kutata masing-masing pe, reh jumpa ras keluarga lit i bas keadaan mejuah-juah. Jadi bas enda pe, e ngenca banci kataken kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sembiring mergana, amin gia kita enggo teran sora langa bo enda teran rupa. Ya, ai enggo banci. Ya, ai kuakap bas kam lebe. Bagi si ngerana ndai i bas sektor Galelia, si lit i gotong royong, kam arah lebe. Ih, man kam kalimbubu kami, ipesalang-salang dage kerna peti jenazah, gelah reh kerina runggun gereja anak kuta, natap ayo mama Sembiring mergana, amin gia kita enggo teran sora langa bo teran rupa, kentisik nari kita enggo teran sora ras teran rupa. Ya, i jenda enggo tuhu atendu malem. Kam kerinana runggun gereja anak kuta. Sebab enggo ka kam mereken kata telah, kata akul-akul nandangi kalimbubu kami. I jenda ipakekenna kerna katandu, ras pe enggo ka kam salam-salamen. Memang enda payo gendang e gendangndu kam anak kuta, ras gereja Galelia, bage pe ras runggun si Kuta Mbelin, tapi ning kami i jenda nari, ipersada-sada dage ndekndu, i ja kari bas bukuna gendang, i je dabuhndu, man kam si erjabati jabaten atur buku gendangndu. Ya, enggo kam banci kundul ku jabundu. Dalan Bolang. Selamat jalan, Bolang. Sehat-sehat kami semua kam tinggalkan, Bolang. Selamat jalan, Bolang. Sehat-sehat kami semua kam tinggalkan. Selamat jalan, Bolang. Selamat jalan, Bolang. Terima kasih untuk semuanya yang udah kam buat sama kami, Bolang. Ar-arakndu kami kerina jenda, Bolang, sehat-sehat kami kerina. Kami kerina je, iting, mama, kerina kami kempundu je, Bolang. Bujur, Bolang. Selamat jalan, Bolang. Selamat jalan, Bapak. Bujur kataken kami man bandu, Bapak. I ja sedekah geluhndu, sedekah geluh kami, enggo kam ngarak-ngarak kami, enggo kami sekolahkenndu, iperjuangkenndu kami, Bapak. Bas enda, melala kataken kami bujur, surga inganndu, Bapak. Selamat jalan, Bapakku. Tadingken dolatndu i rumah, Pak. Ertoto kami gelah ingan si mehulina inganndu. Ras Dibata kam, bahagia kam jah, Pak. Enggo katakenndu aku lanai ngasup sinta nindu, Pak. Asa kesahndu e tambarken kami kam, Pak, ningku. Enggo sehat kam, Pak. Sehat kam, Mamak, tadingkenndu ya, Pak. Sehat-sehat kami kerina, Pak. La kal aku pernah rawaindu, Pak, tapi terakhir-terakhir enda ka aku rawaindu lalap. Gelah ola megogo kap anakku e pagi aku lawes atendu me, Pak. Megogo kuakap lalap, Pak. Lalap kuakap megogo, Pak. Keleng aku, Pak, keleng ningku, Pak. Isakkenndu aku, la dalih, Pak. Inge man inget-ingeten ateku, Pak. Payo kal. Ngandung aku lalap bandu, Pak. Ngandung, padahal selama geluhndu sehat kam la pernah bandu aku ngandung, Pak. Bujur, Pak, i bas perjuangenndu. I bas kata-kata mutiara si tuliskenndu rusur bas bukundu, semangat berjuang, semangat kami, Pak. Kami penerusndu, semangat kami berjuang, Pak. Erjuang untuk hidup, erjuang ermasyarakat, erjuang man keluarga, Pak. Tulisndu kata-kata mutiarandu, Pak, terang bulan nampar bintang. Inget kami, Pak. I bas gelap e pe ercahaya, Pak. Percaya kap man keluarga, Pak. Bujur i bas perjuanganndu masa muda ngasa gundari tu. Seh penuh perjuangan, Pak. Penuh perjuangan untuk kami. Mulaindu dari nol, Pak. Seh asa gundari enggo alokenndu kerina hasilna, Pak. Kerina si ipindondu, Pak, untuk terakhir kali enggo isehken kami. Ula megelut kam ya, Pak. Ampunken salah kami, Pak. Adi lit kata-kata kami bansa kam menggelut, Pak. Bujur. Iya, sebelum 4 tahun jadi anak, tengah jabu Milala mergana, melala kenangen, melala pengajaren, bujur i bas kerina si tadingkenndu, sehat-sehat nande kekelengen, sehat-sehat kami kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. 2019, Bapak ngampuken kami jadi anakna. Adi si kuinget Bapak enda, labo lit kami perbedanna banna walau pe kami anak ni ampu. Seri kami idahna. I bas kerja, i bas kai, enda anakku nina. Si kunanami pe bapa enda mulih walau pe kami i Jawa, megating kami telponna, "Gua beritandu, Nak?" nina. Em si kuucapken bapa enda, labo bage bapa kal, ia pe katakenna, "Anak kin," nina, "kin," ningen em bage anak. Jadi aku pe si kurasaken kekelengen bapa enda man kam pe, Mak, sehat-sehat kam, Mak. Lit ras kita jenda kami, kai keluhenndu ngata kam, bage pe seninaku, lit nje bage pe turang kami, melala bujur man kami turang. Ntah gua gia kapndu si la bagi ukurndu kami turangndu kerna bapa enda. Si kuucapken pe si terakhir aku lanai jumpa ras bapa enda. Janah mindo maaf aku man kaka tua pe, biuda pe, bage pe silih kami kerina, mindo maaf kami. Enca sada, biarlah kekelengen bapa enda jadi inget-ingetenta. Walau pe bapa enda lanai ras kita i rumah, tapi amanatna, pedah-pedahna tetap i bas lit kegeluhenta. E maka lanai pe bapa i rumah, ersadalah arihta kerina. Lit denga mama, lit denga bitua si man keleng-kelengta, bage pe man bebere kami kerina. Ingatlah pesan bolang kita ini. Ya. Bolang ini kalau kita ngomong, ya semuanya diceritakannya gimana dia dulu. Diceritakannya bahwa kalau abang kan berasal dari Milala Sarinembah. Nina bapa marenda, kita Sarinembah nari nina. Jadi aku Milala Sarinembah ndai. Jadi bapa enda bage bapaku kal kuakap, si ras ka kami jenda. Em ia, Mak, sehat-sehat kam, Mak, walau pe bapa lanai rumah. Lit denga kami jenda anak-anakndu kerina, ras kempu-kempundu. Enda me kata bas aku nari, melala bujur. Dalan ya bolang. Enggo malem atendu ma, matelah aku nina rusur. Kena racun nina. Maka kuinem aku la ngasup gia enda nina rusur. Enggo susu surandu ma. Tadingkenndu kami. Sehat-sehat kami kerina, kempu-kempunta kerina ya. Selamat jalan kam ras Dibata. Maafkan aku, Bolang. Saat-saat terakhirndu jarang kudatangi kam, Bolang. Semalam bilang Raja, kalau kami ke Binjai, siapa yang lalap nelponi kita ya, katanya. Udah Sampai mana kalian, Dila? Kasihan Rio itu, kam bilang selalu. Jangan lama-lama kalian pulang selalu, kam bilang, Bolang. Siapa nanti yang marah-marahin aku kalau malam kita pulang, kata Raja lalap, Bolang. Selamat jalan, Bolang. Lulus nanti adekku satu lagi ini kubuat, Bolang. Darel pun lulus nanti, Bolang. Kayak kam bilang, pokoknya SMA aja setidaknya lulus dapat itu, kam bilang, Bolang. Mau dia lanjut SMA katanya, Bolang. Bujur. Kila. Selamat jalan, Kilaku si melias. Mbarenda sanga tadingken mama aku. Gotong royong kam sekolah permen. enda aku sekolah kila. Gelah ngindo aku bagi anakndu kila. La kal teridah aku la erbapa. Katakenndu man bangku, darami jodoh si banci nerima aku. Enggo kudatken jodoh kila anakndu si mehuli kila, la pernah aku rawaina kila. Selamat jalan kila aku si melia. Merawa pe kam man bangku perban keleng atendu kila. E pe rusur kujawapi kam. Maaf kila melala salahku man bandu. Bitua. Tetap sehat kam bitua. Gelah jadi penggurun kami kerina. Bujur. Timaken pakai musik. Sediaken kami angkuten. Pickup lit, ras arah enda motor, apai kita si ngarakkenca. Barang pada enda. Jadi man banta apai si ngarakken kalimbubu ku ingan si rasa lalap. Enda kena pickup enda ras motor si arah pulina, ras arah enda pe angkot dika. Ai, jadi enda terus kami anak beru, kena transport. Iya, enda sekaligus momo. Kata pengasuh hari Rabu jam 2. Bukan, bukan. Ya, motor sediaken angkuten. Enda angkot mati. Arah enda pickup ras motor pribadi itu tiga-tiga. Jadi, Turunkan dulu, turunkan dulu. Lepaskan dulu. Kurang sana, kurang sana, kurang sana. Lagi. Belakang situ udah pas. Ini udah sisa. Ini udah. Sini lepas. Kurang sini, kurang sini sedikit, sana sedikit. Oh, oke, banyak ya. Banyak. Udah. Enggak, udah, udah, udah. Udah pas. Udah. Udah, pegang. Udah, aman kira-kira. Terus, terus, itu. Udah. Pegang semua, jangan nanggung ya. Itu ada kayu, Bang. Siapa narik kayu? Udah, udah. Sini, sini narik kayu, nah. Udah, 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 udah. Enggak ada. Udah. Nah, cukup, Mas. Boleh, cukup. Satu. Udah. Tuh. Terus, angkat tali. Kayu, kayu. Oke, turun serentak ya. Pelan. Terus. Terus. Terus, lagi terus. Terus. Ulur terus, ulur terus, ulur terus. Ulur, pelan, pelan. Kari, turun aja, setel bawah. Pelan, pelan, pelan. Terus, pelan. Terus, lagi terus. Terus. Lagi terus. Oke. Yang sana, yang sana, kurang ke sana. Iya, kurang, kurang gini. Kurang, angkat situ, Bang. Ke tempat lain ya. Ambil dulu, ambil dulu. Ambil dulu. Ada-ada aja koyan. Tuhan. Bas gelar Bapa e, bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-enden. Ayo, sukut semua, terus ku kalimbubu. Sembiring mergana, kam si teran Sembiring Baneng, Dalan, si tading-tading. Oh, iya. Salah kamu sampai. Melebih, eh. Ridi kam lah. Ridi kam bilang. Ridi, ben rumah ke Ridi. Kena kita makan. Mami silih dengan turangku. Rina kamu. Kamu enggo? Ya. Lebih begini ya. Maju ke depan. Ini baru ya? Masih suka tadi. Agak ke bawah, coba biar dapat yang bawah. Siap-siap kalimbubu Singalo Perkempun, Perangin-angin mergana. Batang Angin. Kebur sada. Oh, gereja jadi. Ya, kamu gini kan. Ya, rapat, kalimbubu. Kalau berkumpul. Singalo, cigan-cigan Ginting mergana. Singalo, cigan-cigan Ginting mergana. Ya, ya, terus tuh. Perninin. Mergana. Terus singalo bere-bere, si erkimbang, sini perdumui. Igayo kalak si jemak bapa enggo idah. Kotor kakinya, Jo. Bawa dia ke kolam, bawa dia ke kolam. Ambil, ambil. Sudah. Enggo keri kalimbubu kerina. Masuk kita ku rukun gereja. Rukun gereja gotong royong, wala unggas. Terus ku Tambelin. Rukun gereja. Kita anak beru Sembiring. Si gotong royong, wala unggas, batang Serangan sekitarna, terus ku Tambelin. Terus kita anak beru Sembiring, anak beru Bunga. Mari. Iya, wala unggas. Anak beru. Anak beru, mari, mari. Sabar, kan? Pasang bukan di story, dengarnya. Sama-sama nggak ada. Nanti pakai HP itu buat kameranya apa? Febri, oh, Beb, tolong habiskan air bicara, Beb. Iya, iya, udah ini satu habis. Tolong habiskan, Beb. Jangan dari sini, Bang. Walah, Bang. Sempit, nah. Ya, ya, sini, anak beru melala denga bunga itu. Go. Gua enggo habis, anak beru. Go. Ya, ya, pendeta. Gua ka anak beru pe enggo main.